Isasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana pauluhan. No napudno, ti ayat. Nasingpet ken nataer ni Prinsipe Noriel ubing. Ngamsunga ni da iti ugali iti amana. Tanauyong ken nadangkok ni Ari Damaso. Iti pagaryanda, patay ti dosa da sinuman nga aglabsing iti pagayatan tinadangkok nga Ari. Isu ang mabuteng ti sinuman amang tubngar, iti anyaman nga ibagana. Iti maysa nga aldaw, kat nasakop min ti pagaryan nga day ti laod, amak ngari. Masayat. Talaga mapangnamnamaan ka, Prinsipe Noriel. Sana ka napaay anang teneb kan kakas maysa maingal. Amak ngari. Tinungpal mo ka dimot lang, ti bilin ko. Anasken amatay, ti si Bubukel a pamilya ti Ari, ngagturay iti sinakopyo a pagaryan. Lading itak amak ngari. Ngam day tatijak tinungpal. Aniya. Amom ka di, noan niya ti dusa, ti di mo pa ng tungpal iti kayat ko. Amok, amak ngari. Apay garod, di ka nagtungpal iti kayat ko. Gapot akinid daw ti sigun nga Ari. Nga agpaay dalaangan iti babaam. Ngam ti matay da sa nga pamilya. Aniya. Day tatipod no, madaydayaw nga amak ngari. Iso na panunod ko apakaragsakam lakit di. No dito'y palasyo ket may sa asigud nga Ari. Tagserbi kada kayo. Amok ang nakarkaron ama idayaw ka. Isot ga po na ajak ida pinatay asa nga pamilya. At dakalintagam, Prinsipe Noriel. Alangarot, pakawanan ka. Ang huminton sumaruno. Di mo ko man labsingan ti kayat ko, Prinsipe Noriel. Talaga naulpit ti amam nga Ari, Prinsipe Noriel. Sigo den, damahana. Ngam kabailan na ka nga taado saan iti patay no bilang lang. Mamatiak akabalan na, dama. Anya? Ngam nakasagana ak no bilang laeng. Day tatiag paiso. Isong aginggat mabalin. Jak kayat asalong nga singin tibilin na. Ngam no biyagan ti tao ti pagsasaritaan. Adda pa nagduadwak amang tungpal iti kayat ti amak. Talaga nasiglat ni Prinsipe Noriel, madaydayaw nga Ari. Nakunamon, ministro. Malaksid ang nasiglat. Natulnog pa'y kada kayo. Rumbang laeng. Tanulabsingin na. Talaga, jakmutan pakawanan. Kayat mo asawan madaydayaw nga Ari. Dosaom ni Prinsipe Noriel, no bilang. Apay kit din asaan. Ngam anak mo ni Prinsipe Noriel. Pudno. Ngam no saan nga agtungpal iti kayat ko mapasama. Saan nga agdua-dua amang dusa ken kuana iti patay. Madanaganak, Noriel. Apay, Bella. Kasano no maamon ti amam nga Ari ti relasyon ta. Anya ko ma. Noriel, agdumatay ti estado iti biyag. Gagangayak lang nga umili. Sana kaskan ka. Malaksid anasiglat ka. Nataer ka pa'y. Bella. Saan nga importante kanyak tilangan? Ken kasasad iti biyag. Tinapatag ka tilinaon ti puso. Day tati inayat ko kan ka. Noriel. Ket ikarik nga awan to ti makalapod kanyak iti panagayat ko kan ka. Uray pa'y ti mismon nga amak. Sa dino ti ayan ni Prinsipe Noriel, damahana.
Jak mo madaydayaw nga ani. Rumbang kumangad dalang dito'y ni Prinsipe Noriel. Tapno makasarita ka dagos no kastoy ka sa pulak. Madaydayaw nga ani. Payabab ni Ministro. Matungpal madaydayaw nga ari. Napanan nga ta ni Prinsipe Noriel. Nasken na makasarita. Tapno may bagakan ko na dagiti kayat ko ang mapasama. Anyo ti madamag, Ministro. Madaydayaw nga ari. Lading itik nga ibaga. Ngam nakita ti binilin ko a soldado ni Prinsipe Noriel iti kalapaw ti may sa agagangay laeng nga gindag iti pagarian. Aniya. Ket no jak mariro madaydayaw. Kaslad na relasyon da. Aniya. Sana mabalin. Jak umanugot amay salaang agagangay nga agindag iti pagarian. Ti agbalin a prinsesa. Madaydayaw nga ari. Kaya't ko ang makasarita ti anak ko. Idatagbo kanyak ni Prinsipe Noriel. Makit-kita kon ti mapasamakan ka. Nasiglat a prinsipe. Anya ti kayat mo asawan? Ina bakit? Dakas ti mapasamakan ka. Nang runa iti ay ayatem. Anya? Ngem gapo tanadalos ti pusom. Kat kailalaam ti biag ti tao. Matulungan ka. Anya ti kayat mo asawan? Alaam daytoy. Apay da ito'y abulong. Maaramat munto dayta. Iti kanito akasapulam launay. Kat sapay lakuma. Taag talinaad ti kinasingpat. Kan kinadalos ti pusom. Prinsipe Noriel. Agpakada akon. Ta sumangpeten ti ministro, ti are. Anya ti kayat? Nagpukawan. Nagtagi kabalyo dagiti sumungat. Ni ministro. Prinsipe Noriel. Madaydayo, prinsipe! Nas ka na sumurot ka kada kami. Kasapulan na kati ari. Wen, ministro. Umaya kon. Agyamanak ta sumurot ka si total lugod, Prinsipe Noriel. Da kayo! Amuyon taramidan nyo. Tungpalan tayo, tibilin ti ari. Wen, ministro! Diya ko nagpalpalikaw pa'y Prinsipe Noriel. May sa saludsod, may sa asungban. Madaydayaw nga amak nga ari. Kayan ayat mo ka di jag nagan iti bela. Jak kayat nga gulbud ka. Anya ti agpaiso. Wen, madaydayaw nga amak nga ari. Nukas tagarod. Ladingitag. Ngamtob nga ragday ta a relasyon nyo. Ket amumon ti kayat ko asawan. Naskan amadusa iti patay dayjay a babae. Anya, ngam amak nga ari. Ay ayatak ni Bella. Jak kabalan numatay. Ay ayatem ti gagangay lang nga gindag dito'y pagarian. Wen, amak nga ari. Ay ayatak ni Bella. Sana mabalin! Nuan niya, tibilin ko, iso ti masurot. Nudusaan nyo iti patay ti ay ayatek. Iraman dakmatan, amak nga ari. Aniya, kastagayam ti kayat mo. Bueno, mapatgan, ngam inot tipad na katay mo. Umuna nga ipapatay ko ti kayan ayat mo.
Ket kalpasan na. Agparamidak iti pakaidulinan ti bangkay na. Ngem daytay nalawa, tabantayam ijay ti ay ayatem, aging ga amatay kamutan. Anya? Dayta ti pangledeng ko, ket saanen ang mabaliwan. Lading itag Prinsipe Noriel. Ngamnas ken nga agtalinad ka mat iti impaarami ti madaydayaw nga ari, apakaidulinan ti bangkay ti kaayan ayat mo. Naulpit ti amak. Uli tagtagkid daw iti pasensya, madaydayaw a Prinsipe. Alan, sumrek ka ni tinaarami da pakaidulinan ti bangkay ti kaayan ayat mo. Tapnusan niya agungat ti madaydayaw nga ari. Malaksid itinted kanyak ti ministro alampara. At dala ang basit alawag nga agtawd iti basit nga abot. Ngayon pasad dyan ni ministro apagang sakana. Anyan ang nagulpit ti amak. Adda ulig asimrek iti abot. Patayok da ito. Anday ta, natayan ti ulag. Ni, adda pa'y may sanga ulag. Ha? Nakita na tipada na nga ulag anatay. Pimanaw. Nalabit ang nagbutan. Di man la inikkan patag ti amak ti amin an aramidak. Para iti pagaryan. Apayakas jay. Nagsubli ti ulag. Kat adda parabaw na abulong iti ulo ti ulag a pinatay ko. Nagbiag ti pinatay ko nga ulag. Kat dayjay, nagdardaras dan api manaw. Anyan a kinadatdatlag daytoy anay matangak. Alag man ti bulong. Kastoy ti bulong nga inted kanyak jay datdatlag apakat. Adda kanyak dayjay bulong kat. Daytoy ti bulong. Kuna ti bakat, amaaramat ko daytoy a bulong. Iparabaw ko iti agong ni Bella. Aday ta. Ha? Nagungar ni Bella! Nagungar ti ayatek! Noriel, sa dino ti ayanta? Di kagdanag, Bella. Addaak ditoy. Ikagumaan ta ti agikis. Barang numaasyan dagiti adda iti ruhar. Ket rebbaan datoy ayanta. Ayan di ko na yung agikikis dito'y ayan da Prinsipe Noriel. Soldados, Danggaman imbag! Ministro! awan mo timangag ko. Paruwaran da kami nito, oy. Danggaman! Ah, Danggaman! Kasyan da kami! Ministro! timog ti kayan ayat ni Prinsipe Noriel dayjay. Nagbiag nga ta. Kasan na kami. Ala, rebahan tayo daytoy. Sige, sige! Naske na mapaniknikan tayo no nagbiag ti kayan ayat ni Prinsipe Noriel. Kaslojak patsinday to'y akinadatdatlaga na pasama ka. Ngam napasamak, amak nga ari. Napatag na ari. Pakawanan dak no nagayatak man iti prinsipe. Ngam pangaasiyo ko ma. Tasaan yun nga almanan ti ipupusay ko. Nakasagana ka makiwin naswas iti prinsipe no kasapulan. Napatag nga ari. Ikan nyo ko maitipatag tibyak ti tao. Pangasyo. Anak ko, prinsipe. Napudno ayat. Timpanagnak mo kanyak. Tay manugot ka asimurot
ititanam ti kaayan-ayat mo. Kat may sabanag tinapanagnakak. Napatag ti biyag ti tao. Nang runa ti ay-ayatam. Pakawanan dak, no nagbalina ka na ulpit. Ngam ikarek. Manipod ita. Idyakon ti agbalin ana ulpit. Kat ikakon iti patag ti biyag ti tunggal parswa diti pagarian. Kensan kumeten alapdan ti ayan-ayat yu adwa anak ko a prinsipe. Namimpinsan nga rod ang nagbaliw tinadangkook nga ari. Kat manipod idin, napukaw matan ti alimutang nga imukuok iti puso dagiti agindag iti pagarian. Nagkalay samet da Prinsipe Noriel kan Bella. Kat idi pimusay ni Ari Damaso. Isodan tinangituray iti pagarian. Kat gapo tagpadadaan na singpet kan addabuteng da iti Diyos, nagbalin anasayaat ti panagbiag. Dagiti amin nga agindag iti pagarian. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.